Karbi Anglong Autonomous Council along all round development asorkar damdet pen achhe din, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas asorkar atum non amat Karbi Anglong Autonomous Council along charibomlo. Bangso ajok Karbi Anglong arlo rongso rongbot along anta chingthurpiklo pusi maithai along ningjebomlo. Bonta lang-iktha bangso avisual. Bangso avisual nanglitum ketheklong pen Karbi Anglong arlo chingthurpiklo pu tong nanglitum mathapo ma? Karbi Anglong Autonomous Council along Congress rat chari asong atum kacharibom ahut all round development pusi chipulo. Lapen non BJP sorkar kachari ahut abangke achhe din, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas pusi athepi enponlo. Tangte bangso athepi ke-enpon abangke choklo pu tong nanglitum mathapon ma? Laso ateng pulo tangte all round development puta chetonte. Lapen achhe din, Sabka Saath, Sabka Vikas pu athepi pen abangta chetondamdedet. Athe bangso avisual along ketheklong abangke pe aja-e pensi inut keso abang aphan kacharchongpon. Lang-iktha. Ahok, bangso avisual lake Korkanthi constituency kaparlo Samelangso, Langtereng, Sarthe Ingti arong amekar keso thektik ajok keso kachelangji aphan tovar kave ajok sorkar pen kipi 108, 102 agari kedam un-e ajok chek ehong along pe kehomlok ape aja-e agari pensi keso chepon nangbomlang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kaike amata Karbi Anglong arlo chingthurpiklo pu kaningje abangke ade alongsi batkoklo. Bonta ningkan pharo pen kachoboche arong arlo abangke nonpu anta tovar me lang keledamde pin adim aklongsi ke-onglang. Lasonsi Samelangso, Langtereng, Sarthe Ingti arong arat akesung asonthot akesung langdamlote dopik khangjanglang. Karbi Anglong ahempi along kedo arat atum jasemet KAAC kachari atum pen danglok MLA lapen MP atum kaike amata kangsamdop agari pen kedamlong anta choklo ma? Halapu ningkan arjon kesung kachechak nang arat arat atum abangke kai pharo ta lapusi chechak nangbompo ma? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet maithai along lam kaningje pen chot kalira asai amo paklang thek pen kesungdet arat aphan koson pensi mesen atovar lang lapen me kepale thekjima bangso abang le klempon asonte mesenji. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.